Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to ar mastor Kukulin sir. ID nái. Mobile sób buzí private, ehón ID ói giyé. Accá, zikká ók, somosya nái. Tuáile faiyum, eçé honnán asé, Facebook ot fa zaibo jinis, abar download gorí fara bóle. Añí dinne na failam, ói abar in add goitte, ehón bezal bezal lage, ar zamela tamela in hoite baddo, añí hoi no gorí diya. Tarfore nombor tuáile asé honnán di. Ehón hotá óiye de, añárar mastor Kukulin sir. Mastor moloi beggún dóri felo, en hoiyére zin clip, inor harone aziya onor tabahi. Inor harone onor tabahi. Aziya millotor muntu ar aiyón nan osombobor. Etollai moidanot, siyasi moidanot, bicéc gorí political jinis iyanor moidde in gorí zana fore. In buk adawoti ducmoni loi pec zai no fore, matá gorom gorí no fore. Zeén niki aziya añárar Rezauddin sáb, ARU director sáb ziyán clip lamai, iyan moidde añí cúru céc gour gorí fúinni clip iyan. Rag zake pec no aiyé, tarfore bocór insán háiye de kissú dhekka mutki mari kissú hoiyé. Te safa añíyo kissú hétab goijjí. Ehón hotá óiye de añárar mastor Kukulin sáb ze jinis inore héyal goró, bul honnántu honnántu goijjón. Onor bicí mana gorá giyé. ARU re target no goijjó, tará ek side ottu asé, one barbar hoilan de na, Molana endilla ekkán ham añára honodin no goijjum. Onor muhabbot goron de osubida nai, añí onor muhabbot gorí. Yián alada relation, yián te ekkán, en ekkán somporko. Tobe siyasi barot rajnitir befar sefar loiyóre ekka anbonon tákibo. Barbar hoilam. Onora bul no goijjó, ARSA ek side tók, ARU ek side tók, ARSA ek side tók, zar zar side tete ham goró, ekzon arekzonolla support, kintu onora jinis yián no goró, one ekzon ARSA tonzimor siyasi political leader onore banaiye. Tóile one jinis yiánore zeddur goríyore ham gorí zon asé, jinis yiánottú one giri furi giyón goi. Foramorco donor bawojudiyo foramorco no lon onora. Te aziya one hoddurot báfi son. Ei in millotor muntu itihas óiyore millotor muntu jinis in táki zaibo goi. Tarik óiyore jinis in táki zaibo goi. Mastor Kukulinge ki hoil? Etollai koumor millotor muntu aiyore beci millotore izzot ehteramor sóhit pec za fore. Awam insan mani fuñor dola. Koumor millotor duwa zat óilde, dui zatore koume millote follow gore, ek to ulama, ar ek to masaf hazarat ol. Tóile ebar ei dui zate millotore zikka loi za, millot ikka za, ke baki gun to fuñor dola. Mastore ziyán hoór yián funibo, moloiye ziyán hoór yián funibo. Tóile ehón one masaf zubanottún mastor moloi beggún dóri fathai de, hoçé fathai de, nga ka ka nga, to fathailan tún, biyagun to buta horor loi loi zoraiye. Ei jinis in dekkílam de, mana goijjílam, foramorco dilam, foramorco no lon. Alhamdulillah, añára social media tohóno asílam, tohóno asílam, ehóno así. Alhamdulillah. To añára honikir hóti no goríyo, no goríyo. Millotolla báfa sinta gorí, illa siyasot ya rajniti hoi kissú jinis cíki, ya za buzí, ettu kissú jinis millotore share gorí hoi. Tóile ei hísafe ehón onora muúmikká ontoto za onora bul gorí felaiyó, e bul inan no goijjó, millot loi ducmoni no goijjó, Buddhist gorim loi somporko no rakó, ar Mog bagir loi somporko no rakó, illa mozlum Rohingyar fokkó óiyore alem ulama tulaba buzóinna coksiyot, alem ol, bicéc gorí alem ol, mufti ol, muhaddes ol, ar daktor, doktor, mastor ol. Inore loiyore onora moidanot zara ham gore tarare milaiyore ekkán ham kibábe muúmikká gorí faribá hoódde faille jinis iyanor moidde onora hissa loit faro. Tobe ducmoni, adawoti ducmonir bazar gorom gorí lab nai. Ukhuwot edde muhabbotor bazarore gorom goró, adawoti ducmonir bazarore hótom goró. Asóle betar mastor Abdur Rashid sáfor video fán laiyan. Coktor bokto noromor zomen hoó deri. Te ehón ibar hálot hoçé? Betar uçíyo no farer, loriyo no farer, accident ar tur ói giyói. To lab ki goijjó onora? To zodiyo masaf añáre muhabbot gore thík asé, añár loi relation bála thík asé. Tohóno añár loi relation, añí ibare bála bura kissú hoilé fúne. Te ehón to añár loi sori no faror. Tui millotor moidde ki hoilan de, buzí hoilan de, na no buzí hoilan de? Te arekkán jinis, yián to ekkán hotá uçí aiyér de barbar, kotole garot. Tin video furan. Ze hono decor azadilla, ze hono mozlum, zette zulumor cikar ó, ette dalal ól bair ó. Dalal bair óile, zulumor cikar mozlum ólor bútottun foticód loinna bair ó, zuddó goróinna bair ó, jong goróinna bair ó. Unor birudde dalal óle dalali gore, formagiri gore, jasusgiri gore, tabbegiri gore. Tendilla forma jasus tabbe beca beci háittilla asé. Afganor itihasore saileo faiba. Ar endilla oinno oinno dec zin azador, inore saileo faiba. Folostinor ikka héyal goilleo faiba. Fura duniya. Te eki obosta, mozlum Rohingyare ze zulum goijje, zulumor bodolalla zara janbaz sipahasalar ól moidanot zar, geiye, zaibo. Te itarar birudde zodi Yohud Nasarar dorbarot zai zara formagiri gore, tóile tarar háir uwar sohoze no. Zodi endilla sipahasalar zara moidanot utori zaiyere ham goitto sa, itarar birudde zara kilokal gore ya propaganda gore, zodi endilla moidani báiyaindottún salahiyot no dóile, no fare dóile, jasus loi forma loi, etunot Allar gucona, zuddó gucona Allar. Allar zuddó gucona, haralla, zara moidanot lame itarar birudde zara propaganda gore taralla. Tóile ehón ei zuddó gucona ziyan hud Allar, to Mastor Abdur Rashid saf asé ehón Amerika. Amerika tene fura zoli toba ói zargói. Tóile Mastor fonor halot hoçé ehón? Te accident óiyore ya loron soron onolla bondo ói giyói. Te etolla e zatiyo hotá hoibar age zara Allar dinolla lame, endilla sipahasalar ólor birudde hotá hoibar age nizore samala fore. Añí hotágan hoir har birudde. Dalalor fokke dalali goron ek zinis. Allar fokke zara jihad ar zuddó goríbolla lame, tarar birudde zon arek zinis. Etolla zinis iyanore tomiz no goronor harone Allar fokkóttu ekkana casti onor uore óiye. Etolla zinis iyanottún ek ton iborot hásil goron. Onottún beca beci tiya hozzo óiye de hoi fari. Beca beci tiya hozzo óiye. Añáre muhabbot goron, hámaká goriba na hoi fari. Kiyá añí honikka ducmoni no gori de. Añár dusti koumor millotor muhabbote fai zaite tolla. Añáre muhabbot swababik gorai foribo. Añí muhabbot gori. Tobe ehón onor halot beci bura. Tóile one fori giyon goi, geri giyon goi, en hoiyore añí onore dhekka motki mari gorom sorote kissú hoi faritto no hoir iyan. Ki añára durbolor proti rohomcil. Añára durbolor uore rohom gori. To onora zarare durbol báippila, rohom no goro, zafai fuijjila. Há, ar zarar fokkói hotá hoila, un dalal asíl. Zarar birudde hotá hoila, un mozlum asíl. Ek to mozlum zalem zulumor harone, arek to mozlum dalal ólor, kriminal ólor, kraim edde dalalir harone, taó mozlum. To Allar fokke zara zuddó ar jihad goríbolla lammil moidanot laimme asé, táibo, zar, zaibo, goríbo, itarar birudde propaganda hud iyan Allah sóijjo no gore, e hotálla iyanor bodola hoito hud Allah loiye folla no. Te ehóno onottún ehsas aiyon dorhar. Moutor age ahéri touba gorí felon. Zara kafer, terrorist Mogor birudde moidanot laimme, itarar hátarot sób bondi ói goi, ahéri touba gorí, moutor age óileyo firi aiccó. Onor dara kissú no óibo. Noóileyo ahér one to ekzon Allar bonda. Añáre muhábbot goittá nái, muhábbot gorí. Étolla yián onor hañsé ekkán añí message social mediar maiddóme dir. To onor idea to hoçé giyói, giyói de añí dani mobile saf goijjílam de eçé, hámaká one onor hañsé foóñsibó, onor bout muhibbin ól asé, hámaká onor hañsé clip yián foóñsibó. Dua gorír onolla, Allah onoré susto gorouk. One añár ducmon no, añí onor ducmon no. Walekin moidanot lame de manúic zon, unor biruddé zodi hono ekkán kilokalo gore, Allah bordasto no gore, hud Allah tarar biruddé zuddó gucóna gore. Ziyánor mosolat one fori giyón goi. Etolla zinis yiánottún ek to one ibrot hásil goriban, ar ek to onor loi relation asé de activist leader zara world or bazarot, tara zinis yiánottún ibrot hásil goribo buli añí aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.